I au e taitamariki ana, i rongo au i ngā uauatanga o te pōharatanga. E 11 ngā tamariki o aku matua, ā, i hūpeke mātou ki waenganui i ngā hōtera. I whakarewahia tēnei rātonga e au kia kore ngā taitamariki o ēnei rā e rongo i ērā taimahatanga. Kia ora, ko Mahera Maihi toku ingoa, he uri tenei no Ngapuhi me Ngati Whatua, ko au te kaiwhakahaere o Mati Huruhuru. He ratonga whakawhanake taitamariki mātou. Ko ētahi o ngā hōtaka ka whakahaerehia mātou, ko te work readiness, ka whakarite mātou i ngā taitamariki mō te mahi, he hōtaka kaupare mate whakamōmori, he kaupapa whakautu i ngā take mate korona, he wāhanga whakaputa waiata, whakawhanake mātauranga pākihi hoki tā mātou. 20,000 o te hunga kāinga kore, he tai tamariki tonu, ka mutu te nuinga he Māori. Mā mātou rātou e awhina. I tēnei wā, kua whakarite mātou i ētahi pamper packs, ētahi ki te whakarite māra, ki te kai, ētahi rauemi matihiko, He rorohiko, waea pūkoro, data packs noki. E ai ki te kōrero mā te huruhuru ka rere te manu. With the dawn feathers the bird will fly. Ko ngā taitamariki ngā manu, mā mātou ngā huruhuru, ngā rauemi, ngā pūkenga me kī, e whainga atu ki a rātou kia pai ai tā rātou rere ki angitu.